السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم إخوتي وأخواتي. اليوم جبت لكم هذه الحلوى، يعني تعرفوها كامل. مقروط بالعسل، لكن طريقة قديمة تاع الجدود. إن شاء الله راهي تعجبكم، تابعوا معايا حتى الأخير. إن شاء الله نوري لكم كيفاش الطريقة اللي متعودة نديرها، تعلمتها من عند الوالدة. Voilà, je suis venue vous présenter les macroutes au miel et aux dattes. بناس هاد المقروط بالعسل وبالتمر، بالثمار، التمر معجونة. Voilà, vous allez suivre la recette jusqu'à la fin et vous allez voir comment je procède pour... Il y a plusieurs étapes pour préparer ce macroute. كاين يعني البنات دوك تشوفوا هاد المقروط كيفاش نديره على مرتين و 3 مرات. بسم الله. ناخذ 3 غرفة ولا زلالف تاع السميد موين. voilà البنات شوفوا شحال غربلوها. vous prenez 3 mesures de semoule moyenne. faut la tamiser. غربلوها مليح البنات. هذه الثالثة. voilà le troisième bol. faut bien tamiser la semoule moyenne. ناخذ بنات شويه سكر. vous prenez un peu de sucre باش تجي اللذة مليحه في المقروط، والملح. نكتر الملح، ماشي بزاف وماشي يعني هاد المقروط يبغي الملح. نخلط الملح والسكر. je mélange le sucre et le miel dans le même bol où j'ai mesuré la semoule. je vais fondre du beurre. voilà البنات في العبار اللي عبرت به السميده ذوبت الزبده، والزبده هذيك البنات درت فيها شويه زيت. توجور دائما نديروا الزيت، شويه الزيت مع الدهن باش ما يتحرقش، ونار هاديه، وصفوا هذاك الحليب ارميوه. il faut toujours faire chauffer le beurre ou fondre le beurre avec un peu d'huile. ça va aider le beurre et il va pas cramer, il va pas brûler. voilà البنات نبقى ندسمو. on va commencer à travailler la semoule moyenne avec le beurre et tout doucement. il faut l'aérer. البنات ما راش نحجنوه، رانا غير ندسمو في هذاك السميد، ندسم فيه البنات ونغطيه ونخليه يبات. il faut le couvrir et le laisser toute la nuit. il va voilà toute la nuit il faut le laisser. الغدا ليه هذا اليوم، هذه الغدا البنات تاخذوا غراف او قرعه ولا اللي حبيتو، وحطوا فيها نص الماء وبياض البيض. لازم لكم بياض un blanc d'œuf. il faut un blanc d'œuf, de l'eau avec de l'eau de fleur d'oranger, une demi-carafe ou selon ce que demande votre semoule. il y a des semoules qui prennent peu d'eau, il y en a qui prennent un peu plus. Et le blanc d'œuf, ça va m'aider pour que les macroutes ils vont pas s'ouvrir dans la friture. البيض البنات يلم هاد السميده وما يخليهاش تنحل في الزيت في المقله. غادي نوريكم واحد الاسرار كيفاش نقلي المقروط وما يتحلش البنات، وما يخليش السميد في الزيت يبقى صافي. نوريكم الاسرار كيفاش ندير. Je vais vous montrer mes secrets, comment je fais les macroutes. Là, vous commencez à arroser avec de l'eau de fleur d'oranger, moitié eau, moitié eau de fleur d'oranger. نصف ماء ونصف ماء زهر، سمحوا لي، وتشمخوا غير بشي شويه. vous mélangez tout doucement avec de l'eau de fleur d'oranger. Et je vais vous montrer mes secrets de friture, comment je fais frire les macroutes. Ils vont pas s'effriter dans la poêle. Voilà, ça fait des années que je fais les macroutes et je les ai toujours réussi. Au début c'était difficile, mais après ça y est. هذه عدة سنين بلات ندير في المقروط. نخليوه ليسلو سو ريبوزي، خليوه يرتاح شي شويه. خليته غير شي شويه يرتاح، نعاود نولي له البات
Vous laissez reposer un petit peu, vous le couvrez, vous laissez reposer. Après, vous revenez et vous ouvrez vous aérez la semouline, pardon, la semoule moyenne avec l'eau de fleur d'oranger et le beurre et tout ce qu'on a mis dedans. بقاو كيفاش نقولوا تمحقوا تحليوه في يديكم ولا باش ما يديروش دي غرومو باش ما يديروش الحرابش. عاودوا تقطوا داك الماء اللي باقي وتبقاو تصبوا فيه. شو البنات ما تحجنوهاش بحال الخبزه. faut pas pétrir comme du pain. Juste vous ramassez la semoule avec de l'eau de fleur d'oranger moitié. Et là vous commencez un petit peu ramasser et laissez de poser. خليوه البان يرتاح. غطيوه خليه يرتاح ونرفدوا التمر. هذا التمر راه يتباع البنات. ما تفوروش هذا البنات، ما يتفورش، هذا يدخل في الميكرووند. نقطعوه. il faut pas le faire il faut pas le mettre cuire en vapeur parce qu'il est déjà coupé et mixé, donc du coup il faut juste le mettre au micro-ondes. Il faut préparer de la cannelle. وجدوا البنات شويه القرفه. قطعوه قطع صغيرين. On le coupe un petit morceau parce que pour nous aider pour le faire fondre un petit peu. Le réchauffer, pas fondre, pardon. Le réchauffer. البنات ما تذوبوش، غير سخنوا غير شي شويه في الميكرووند. ناخذ الجنجلان. حمرت الجنجلان نضيف لها انا جنجلان. كل واحد على اذواق، كل واحد كما يحب يدير. Selon les goûts, il y en a qui mettent des amandes, il y en a qui moi je mets de graines de sésame grillées. Voilà, j'ai commencé à préparer les petits boudins. وجدوا هاد الحرابش البنات وديروا شويه الزيت في يديكم باش ما تلصقش هذاك ولا غير شي شويه تاع الزيت البنات. وجدوا هاد الحرابش. Préparer les boudins à l'avance. Voilà, je rentre un petit mes doigts à peine dans l'huile. Ça va m'aider pour faire rouler les boudins et je les prépare pour la pâte, pour la suite, pour les macroutes. La farce elle est délicieuse parce que les graines de sésame, il y a les dattes, il y a un peu de cannelle. درت شويه القرفه البنات. درت كيفاش يقولوا بالعربيه لو grain de sésame الجنجلان. voilà. فانا البنات هذه بديت درت العجينه هذيك تاع السميده صورتها البنات. راكم باش بقاش نبقيت نوري لكم كامل كنت تعرفوا كيفاش ديروا تطموا هذاك السميد. Vous ramassez la semoule, la pâte que on a préparée et vous faites un grand boudin, un long boudin. Et avec une spatule, vous coupez les côtés, les deux côtés. راكو عارفين البنات اللي موالفين يديروا المقروض ولا شايفين الامهات اللي يديروا المقروض، ديروا هذاك الحربوش كبير ودخلوا صباعكم في الوسط البنات وتحطوا التمر لداخل. vous ouvrez au milieu là le boudin de semoule que j'ai préparé à l'avance et au milieu vous mettez tout le long votre doigt et vous mettez la farce dedans. Vous recouvrez avec la pâte restante des deux côtés. سمحوا لي البنات راني تعبانه شويه الحلق راه شويه. Et vous prenez l'emporte-pièce des macroutes et vous coupez avec avec la spatule. ما ترفدوش بيدكم، رفدوا اسيو ترفدوه بهذيك لا سباتول. اسيو دو لا بروندر فوالا البنات كنتو تشوفوا كل مقروضه البنات رفدوها بهذيك لا سباتول. فوالا غير بشي شويه دوسمون. البنات ما يتسحلش في القليان لان درنا البيض وغادي نوريكم واحد السر. غادي كاين نلحقوا تتبعوا معايا وتشوفوا الاسرار باش ما يتحش في المقله والزيت يبقى نقي وتشوفوا البنات. هادي نديرها هادي سنين البنات. هادي البنات نوجدهم كامل.
je les prépare. Je prépare les petits macroutes. Si vous voulez des toutes petites, vous mettez toutes les toutes petites. Si vous voulez les moyennes, les moyennes. Il y en a qui aiment les grosses macroutes. Mon mari il aime les macroutes bien farcies. زوجي البنات يحب المقروط يكون معمر بزاف محشي بالتمر. يقول لي هذا مش انا ماش كون ندير لهم رقاق البنات. يقول لي واش باغي ديري الحرشه؟ انا ما ناكلش الحرشه، نبغي المقروط الفغي مقروط. Mon mari me dit ne fais pas un gâteau qui s'appelle le harcha. Il me dit ne fais pas, je veux les vraies macroutes. Donc du coup يبغي معمر مليح من الداخل. درت الزيت ما يكونش سخون بلا. شوفوا راني حطيت يديا يكون عدد غير دافي شويه الزيت. هذا هو السر البنات. والمقروض يدخل في الزيت شويه دافي. لازم المقروض يعني يسخن مع الزيت. شوفوا هاد اللي كتشوفوهم سي دي بول ماشي ما يطلقش السميد. Il faut que l'huile soit un peu tiède, pas chaude. L'huile va chauffer avec les macroutes. الزيت غادي يسخن مع المقروض البنات. Le choc thermique, c'est le choc thermique qui fait exploser les macroutes. يعني هذاك الشوك البنات هو كي تكون الزيت سخونه والمقروض يدخل فيه. هذاك الشوك البنات يطرطق المقروض، يعني يبقى يتفتت ماشي يطرطق يتفتت. تبقاو تدخلوا هذيك السله وتخرجوها في الزيت، تدخلوها تعاود تخرجوها عده مرات. Vous allez faire rentrer les macroutes dans le... Regardez, je rentre et je ressors plusieurs fois de façon que l'huile, voilà, je ressors et je rentre l'huile dans l'huile. والزيت راهي مانيش الزيت مانيش سخونه، مانيش دايره العافيه à fond. J'ai pas mis le feu à fond, il est vraiment moyen et l'huile il chauffe avec les macroutes et les macroutes chauffent avec de l'huile. Voilà. Faut pas trop chauffer sinon البنات من الداخل غادي يكون الزيت سخون بزاف، راه المقروض بالخف دغيا يطيب من برا يبقى احمر بريسك قرفي، والداخل يبقى ماشي طايب بزاف، واسبوع على اسبوعين راه يصوف من الداخل. وكي يطيب على نار هاديه ماشي هاديه يعني شويه موين راه يطيب مليح، يطيب من الداخل وعلى برا. كان l'huile il est moyen quand les macroutes ils vont cuire à l'intérieur et à l'extérieur doucement. Il faut à chaque fois soulever la corbeille à friture. Voilà, la panière, vous la soulevez et vous la rentrez une autre fois. Voilà, là j'ai fini. انا كملت البنات طابت ونفدهم بالحبه ونحطهم في العسل يكون بارد. Il faut que le miel soit froid. Mettez les macroutes chaudes dans du miel froid. نعاود ندير البنات هذه السله اخرى عاود. Voilà, je refais en même temps, je fais tremper les macroutes. Je travaille de deux façons. الزيت ما راهيش سخونه ولكن عافيه ما راهيش فور. Le feu n'est pas trop fort. J'ai baissé le feu, il est moyen comme toujours, comme dès le début. Où il y a pas de les macroutes ils vont pas s'effriter. المقروض البنات ما يتفتتش وما يطلقش السميد في الزيت تقدروا تصفيوه صافي ما فيش حبه تاع السميد. Voilà, تخرجوا داك المقروضات. Vous sortez les macroutes qui ont été trempées dans du miel froid. Voilà, قطروه مليح، قطروا مزيان المقروض. بنات هذا المقروض ما نشهيكمش يجي يدوب في الفم بنات ويجي شويه مشمخ من الداخل. دخلوا الطياب دخلوا البنات يجي البنات سمحوا لي غلط اكسكوزي موا البنات ما درتش الدهان درت السمن غلطتها سمحوا لي راني صعبانه شويه والله العظيم تعب. Voilà, excusez-moi, je m'excuse, j'ai pas fait avec du beurre mais avec du semen. Voilà, شوفوا البنات نعاود ندخل ونخرج باش يطيب مليح البنات مزيان. Voilà, هي عاود شوفوا كيفاش je vous montre les filles comment on fait. On rentre on sort. Voilà المقروض وجد البنات لذيذ البنات ما نشهيكمش لذيذ. وهنا il est trop bon, trop et bien cuit, moelleux quand vous croquez la macroute elle est moelleuse pardon.
تذوب في الفم. وهنايا نديرهم في بابي سيلوفان. نحب نشبح يعني j'aime bien نوجد العيد. Voilà, dans papier, je mets les macroutes dans les caissettes et dans un plat. Et je mets du papier cellophane pour l'Aïd. Pour l'Aïd, وكنت نمشي عند حبتي ولا يعرضوني ناس نمشي عندهم كندير المقلوض راه همه راه المقلوض راه خير من كاطو تاع اللوز. Voilà, j'ai fini de préparer les macroutes. Regardez, j'ai un peu décoré. Je vous ai fait une petite décoration. بدات زوقت لكم شويه، درت لكم شويه نور ان شاء الله ربي ينورها عليكم. درت هاد لي جي اتاشي avec le nœud. درت un nœud de papillon ونخليهم هكا البنات حتى نهار العيد. حيت شويه باش ناكلو البنات مع المغرب. J'ai enlevé un peu pour manger et goûter avec le thé ou le café ce soir, mais là et demain, et là ça va être pour l'Aïd. Voilà, من نخليكم تشوفوا البنات ونقول لكم السلام عليكم. قبل ما نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته البنات، عندي مفاجاه. مازال درت 3 حلويات غادي البنات من بعد نحطهم لكم، اما غدا اما بعد غدا ان شاء الله. تابعوني ان شاء الله، ديروا لايكات البنات وبارطاجيو، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.